Ka a di alizan shɛŋa a ni daa di maa. O daa yɛrimi kaman ti bi niŋ relevant, ti di tu ka ti niŋ din ŋɔni maa, ka niŋ din ŋɔni maa, ka niŋ, I mean understand it. O daa yɛli ni so di going relevant. Yɛ to dini n-daa nyɛ the most, din daa niŋ too much for me. Really, the word relevant shɛli o ni daa use maa. Di daa zabi ma pam. So relevant, di nyɛla relevant. That means maybe you are dormant, you don't work, you don't do anything. Umar Janda, ni bɔri ni n kpe nimaani maa shɛm nyɛla, maybe o yuunla a ni bɔri na, because o fiila maa wuhi ni kaman din dee niŋ ka a mali niya kara tooni. A ni mali niya kara tooni, di tuya ni a mali di shili ka a kpaŋ maŋa ka di saɣi a ni tooi niŋ lala bini. So Kawa Stone, di zaŋ a suhuyurilim, a gba ku zaŋ layman, a mi di zaŋ ni a bɔri ni a yɛli ka so nyɛ a kpaŋ maŋa. Ku zaŋ li as a ni lihiri jɛnda maa yaa, a zaŋ ma niŋ entertainment business. A ni niŋ samli bee a ni nya liɣiri, a package ma viɛnyɛla. No, I ni package a viɛnyɛliŋga. Pɛ a yila na performance Din pun be ka shɛm. package yi shiri yɛn beni viɛnyɛliŋga. Ni niŋ consistent Ni consistent. Okay, I'm Domin not ka sure. zuŋɔ yuma, ka yuun bihi nya. Yes. Niriba failure mi ni bi understand ya. If you appreciate it, why ka gender ku beni? Okay. Bee ka shɛba naan tooi lihi kaman I can do business with gender. Okay. You understand? So din daa kuma suli maa yaa, hali G face maŋ maŋ daa bi mili. Hali nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ. Yes. A gba ʒili. Amaa kaman lee mili. Man baŋli. N mi ni chɛ ka a baŋli. An yɛli ni relevant maa. Because saha N maa baŋli kani, ba ni wallahi. diɛma, n yuuni mi ni kaman, maa mi relevance di measure mi. A ni tooi yuuni so panta, bee a ni tooi yuuni a maŋ panta, ka so ŋun bi yuuni a la, based on ŋun ni measure o relevance shɛm. Bra Rashid, Kojo Antwi, o niŋ relevant, o tumda. For now, ti bi Ti bi nyɛri o binshɛɣu boo. active. O Yes. tumdi gari n daa mi o shɛm. Lala. O yoli yila US na, n ti niŋ show. So sometimes yaa, a bi bo news, nyin di ʒini shɛli polo, ka ŋma ʒiri, bee a nya chance of, a nyɛla alaha na a ku zaŋ kɔhi so, nyin kɔhimu, amaa di zaŋ yɛli yɛltɔɣa shɛli. Bɛ ŋmanila a suhu maa daa lan bii. Biibu maa yimi yaa, n daa one, di daa biimi because G-Face o bi mi lala yɛltɔɣa maa, di saha o daa kani, o daa na bi, o daa ka binyahari ŋɔ ni. So ŋun ʒili, so zuŋɔ mi ni chɛ ka o baŋ li. But ka n gba daa lan use communication tactics n nyaŋ ba. Because the tactics maa daa nyɛla wula. Man yula mi nyin say Alhaji Saiba. Kaman a bɔrila information viɛla zaŋ kpa entertainment zuɣu, zuɣu ka a bɔli ma. A mi ni payiri mi so maa, a mi ni mi ni o ŋmanila so bia ni o yab mi yaba. O ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa, entertainment maa, o bi chaŋ di shikuru shɛli, o bi chaŋ di course. Mani ŋɔ m mili, ka wula zuɣu ka a yɛn lihi o yɛltɔɣa ka di tumdi No, but ka di kaman mili? a ni tooi dɔɣi bia zuŋɔ ka ni Ka bi gɔrigu kpɛm o ba. ka laa ka bi dɔɣiri maa, bi dɔɣiri bia ka o kpɛm o ba. Yes. Kaman yili yila. Mali zuɣu ka niriba tooi yɛra, sometimes chɛ ka n doli li gɔali gɔali. N daa zaŋla communication tactics n nya kaman i boli mam na ti bɔri information ni ti zaa yɛli. So awa, amaa di ti nyɛla yɛn run ma mi down. O dan ŋuna. Chaɣ m bo, So di wuya ni kaman a daa, a di daa tira mi ni kaman Chɛ bi kpini la ka n kpalim use sia ni bi attack so that ka nyɛ ni nyɛ shɛli zuŋɔ. You understand? Man daa niŋ, a bi nya n bɔri ni a baŋ why ka n daa niŋ. To din tahili n bɔri ni G-Face baŋ li zuŋɔ. Din daa tahili ka n niŋ laa maa yaa. O daa yɛlimi yaa, ni nyin comedian, a ni tooi ku ʒini a duu gba ni ka create bini ka niriba thousands ka dihiri a liɣiri. Ti man ni kpe internet puuni, Sharif Gali kɔŋko n-daa beni kaman pahi o zuɣu. M po Naawuni 2002. Amaa man kalim di saha maa niriba ala n-daa yɛn be internet zuɣu. M piligi n dali dali ŋɔ TikTok, Facebook video ŋmahi. Ku chami n TikTok, zaŋ maa phone chaŋ TikTok. Man bi nya TikTok views ka di nyɛ 1K. M po Naawuni the list man ni nyara TikTok was 50 something K. And the highest is 90 something. Wow. Ka ŋun lee boli nyɛ relevance. N dula interchange ŋɔ one day. N ti ku ŋmaa man n du interchange ŋɔ. Di daa bi paai 1 minute ka di nyɛ 2 million views a day. Ŋun lee wuhira nim bi tumda. Ka di force two MPs, cabinet ministers, ka bi du di zuɣu n gba ti ŋmaa video. So sometimes an tooi nyɛ ka shɛba a mi bi tiɛha ni shɛba nyɛla summun bukumun fahum la yarji'un. Bi mila shɛba zommi, bi mi kpurimi, ka mi bi nyɛri yɛltɔɣa kaman like ka mi noli she bi ku tooi yɛli shɛli. You understand? Ka ni bi niŋ relevant. N daa ku duya dahin shɛli ti niŋ Fansi Gada mini Makasio ka n mali ba niŋdi comedy. O ka sheeje nim ŋɔ ka bi sahi niriba ka bi be net maa girigirigiri sheeje ka jealousiri Fansi Gadam ka di nyɛla ka shɛli n daa ku yɛlimi yaa Fansi Gadam ni yusiri Fansi Gadam maa ka Makasio mi yusiri Makasio maa, di bi relate enough. Why is it that ka bi yusi Danaa ka ŋun bɔŋɔ mi di yusi Nindo? Just imagine. Just imagine, ka di daa nyɛ niriba over 70 something k din ka bi daa nya ka o jɛnda yaa laɣindi niriba, o niriba yaa bɔri jɛnda ka tuhuma hali n report lala n bini ŋɔ ka bi block li bushɛm. A nyɛ a believe laa bini kan 2008 di face ka ta bin yɛlo ko di saha wula daa na nyɛ o daa naan tooi yɛli entertainment. Kan 2008 mani n daa nyɛ first musician ŋun ŋma yila ka di nyɛ kan 2008 maa yila. It was Ghana Black Stars kpaŋmi maŋa ka ti kpuɣi Africa jaashee ŋɔ kan 2008 ŋɔ, kan 2008 ŋɔ ka ti kpuɣi ye Africa jaashee ŋɔ din ka n daa tira ŋma. Ka ŋmɛli pi kɔna. Gba daa ŋme. Ka ŋmɛli pi kɔna n tira mi history an yɛli zuŋɔ. Sora ka kan 2008 yila maa mi ti ni tɛhirimi before ka di naan niŋ. Ka n zaŋli diɛm pi kɔna ka Honorable Amin Anta ŋun pa nyɛ energy bee bombo minister ŋɔ mo gba bɛni a bi nyɛ ni booni o yuli ka o yiɣisi pi kɔna yɛli wei jɛnda ŋun daa nyɛ yaŋɔ MC dirana pa Metropolitan Assembly ka o yiɣisi n yɛli ma wei jɛnda wei a yila ŋɔ ti adopt li as kan 2008 song ka n guui yina zimsi ni ti ya naai zuɣu ya DC ya n bi niŋ yɛda. Ya tamale o ku yɛlli polo ŋɔ ni yɛri ko niŋ n po n duma la naawuni biɛɣu ti yɛn neei ni o lɔɣu kukoli ka yɛŋɔ shɛba gahim taba n daŋ Aminu Anta yiŋa n ti ku kpuhi o mini o paɣa dundoli hali ka bi ti bi bahi yuri ka yooi ba ka bi saɣim o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli la. Man ku ʒimi dahin shɛli ka di ti call ma ka n kpuɣi ka di nyɛ waa ka so. Chɛra. Boli ŋmɛri maa. Boli ŋmɛri ŋɔ. A bi nya ni booni yuya. Ka n chaŋ waa ka so din daa o daa ti ma mi €50. Di saha maa n daa boli di laɣa n gu ni n deei kpe loori din dali. N ku bɔri ni n yɛli ka niriba baŋ o ni daa mali love ni o ni daa bɔri ni o sɔŋ ma shɛm. Ka waa ka so bɔri ka ti ka shɛli man ni be silimiin tiŋa ni ku yuli a bini o naa ni bɔhi agenda bini bo so ka n di start n dari films tiri o ka ti dii niŋ nangbani niŋda. Waa ka so n daa connect n mini Kɔmbɔnsi la ka ti ŋmaai film maa. Ashee Kumasi ban dirila o yiŋ gba. Man daa chaŋ mini ba zaa daa dirila. Lil Wayne nim ni yɛn za bɛ naba zuɣu ni bɔmbɔ waa ka so nim zaa nuu bela din ni. Lala ka o daa kpuɣiri ma kanna ka yiŋɔ nim chaŋ o yiŋa nti yɛli n saɣim ma biɛri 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 n ŋɔ n gba di mali shɛba ka bɛ diri n nuu ni. Naawuni zuɣu waa ka so o daa ti ma laɣ shɛli n ŋɔ n na ka o ti ku doli ma ka di ku nyɛ laɣ bihi ni shee n bo lala laɣiri maa. You understand? Ka di nyɛ tamali nima. O she ka di nyɛla ka waa ka so n daa bɔhiri ma liɣiri maa n po n duma la naŋ between us n daa taakiri ma. Effort bala bee ka effort. You understand? So ni kala yɛltɔɣa shɛli ŋɔ di zaɣ yino kam yi daa materialize ka viɛla ka niŋ ŋɔ a naan tooi nyɛma kpe. So bi ŋma ti naba ni yuu pam G face. A ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ti ni yaa yɛlli. Ma di pala a chaŋmi ti bɔhim a ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa. Kaman yaŋɔ di pa zami a ku nyaɣi DJ bee presenter baaji yuma ayi. To a gba ni tooi yɛli entertainment. Di zuɣu binshɛɣu m-beni Kawa Stone binshɛɣu m-beni di ti yɛn niŋ bee boli ma kaman show ŋɔ m po Naawuni m be n kana n yɛn dala time maa n ʒini. Tin wine bihi pam ka labisi entertainment maa. Wula zuɣu ka Northern region zaa ka niriba ayi niŋ successfully in presenters radio mini TV ka yuun 15 zaŋ chaŋ yuun 40 ka niriba ayi ko ka ban ku diri dinni ka ni yɛra maa Wiz Child o bɛnimi o ʒiila Don D bɛnimi Ataka bɛnimi hali an ʒiya ŋɔ a na ku niŋla vibrant bi nɔrila a gba fira di zuɣu i shɛba bɛni kaman TV ʒini ti yɛli. Di pa zanimi Northern Region pa malila line. A ka lala occultic movement maa ni m po Naawuni a bɛ n-nyɛ show niŋ. A yi bi boli a yuli di ban sabotage a. Lala ka di pa chaŋ ka daa di viɛli lala. So pumpɔŋɔ Bisa ku yɛliya, Kawa Stone, a ma mini jɛnda ko yɛn kpɛri Tamale daa ŋɔ nti diri daa, wula ka niriba yɛn kpuɣi li? Di nyɛla zuukutali ni nir kam ʒiri luɣili kam. Bibil kam ŋun nyɛ 5 years ŋun di mali o maŋ compare ma zaŋ kpa hal m mini ban yɛri maa, ban challengeri ma ka ti yɛri maa, m mini ba yi ʒini class ni bi paasi gari ba Naawuni ŋun nyom ma buɣim. Man daa nyɛla 2 passes, 2 credit, ti poli a ni tooi chaŋ ti check. Amaa n ʒinimi 17 years ka ti labi ti poli. Di zuɣu kaman bi pam beni, we are sound in mind. Di pun yɛla n health status. A bɔra n pon Naawuni, we can go and check. N di yɛla. Di niŋ nyaɣisim. So, yes, so pumpɔŋɔ ni bɔri shɛm yaa, ni zaŋ a kana ni. Shɛŋa n diri ŋɔ maa zaasa, how does it relate to? Ni daa bɔri ni n kana luɣ shɛli ka di daa bi paai, din ka m pa bɔri ni di paai zaa ka o tuni. N daa bɔri ni n yɛla yaa, ya Northern Region vi n-nyɛ li ti North. Ni di ku yɛn nyɛla di yi pa Makasi ŋun niŋ show bee Fancy Gadam di be n-kpe. N dolila bibili so m be m-boli o yuli n-chaŋ Accra show ni, ka ti chaŋ show maa ni bia maa daa di liɣiri pam. O daa zaŋ ma mi sɔŋ Golden Beach Resort ŋun mi Accra o mi ni. La hotel teeku zɔrimi kpɛri na di ni. Very expensive in dollar. Ni wahi di location gba ka a chaŋ n-ti check duu ala ka bi deera. Bia maa ka n kpe flight n chaŋ Accra lala bia maa show ni. Bi daa treat ma mi like Arabian king. Ka n chaŋ Ankara ka ti ku niŋ ka m po Naawuni ka n ŋɔna musician ka o chaŋ ti bo niriba Ankara maa n ginda ni bi di kpe bia maa show ni o show maa yi kpe pam ni o ni zaŋ o maŋ maɣisi ba. Ka daa di tu ni Dagbaŋ yila paai laa. Laa bia maa ŋuna vari ka o daa kali n-niŋ show maa. Mi o gba malila m ma ka mali ba. Lala bia maa ŋuna ka liɣiri ka ŋun daa yuusi di maa. Di zuɣu di yi pa ti niŋ ti bi sit la up yɛn chɛmi ka vulim vuun shɛba ka bi saɣim industry maa. Why is it that ka Shatta Wale na ku nyɛ Shatta Wale, ka Samini nyɛ Samini, ka Stonebwoy nyɛ Stonebwoy, ni bɛ man pahi pahi bɛ rank maa, ka King Promise beni n-reinira, ka Kiddy beni n-reinira, ka Kwame Eugene beni n-reinira, n-ti pahi pahi a ni mi shɛba. Why is it that ka bɛ zaa niŋdi li saaf, ka nyari liɣiri pɛpɛpɛ, ka a nya bɛ zaɣ yino kam o yɛn malila yili ka mali loori ka viɛla? Ka ni monopolize North ŋɔ hali ka ti ku nya niriba ayi ka bɛ pa li niŋdi kaman bɛ impose ba mi ti ti whether you like hali ka bɛ tooi yɛri li a yi ku doli ti ni ŋɔ hali ti yaanima yi ti yɛn doli ba mi alaafee m-bala. Di zuɣu man pa damp bɛ lihiri ma bɛ ku tooi kali ban mali yila zali Dagbaŋ bee ban che ka yila ti zaya ka n ka di ni ka ku tooi yɛli ŋɔ yɛtɔɣa. Ni daa bi jealousiri maa zuɣu a bi nya ni daa wumsi Mama Rams ka o yili yila n-ti gari ma. I took her from scratch kaman day nursery. M po ni ʒe yuŋ shɛŋa hali a bi believera m bɔri ni a baŋ li. N ku kpuɣila Mama Ram from day nursery. O ni yɛn yili yila first mani n yo demo maa zuɣu amaa musicians daa ku be Tamale ŋɔ bɛ gari 10 years ka ka demo. Mama Ram's first demo man daa yoli ŋuni m-be yɛmaŋli zuɣu ka m be ʒiri shee. Man daa mi n-chani master ŋmɛbu ka van taba kaman 5 siɣisi n-yo bɛ charge hali ni Accra. So ni di ka zamba Mama Ram's n-daa naan ku wumsi o ka o gba ti nyɛ bia. Mama Ram's daŋ ma moto babu ka daŋ ma yili mɛbu. Allahu Akbar. Mama Ram's saha shɛli ŋun ni hit n-nyari liɣiri m-po Naawuni daa bela Gushiɛɣu n-gbiri buɣa. Amaa man di wahala ka o nyɛ yuli. A nya bɛ ni tuhi ti paai shɛm. So sometimes bɛ yɛra ka a nya bibihi ban nyɛ m ma yaa n-kali lihi ŋun oblong ma, ŋun manduula oblongata na bi niŋ matured ka a naan nyɛ ka o gba ʒiya challengera. So din ka n yɛri maa, n yɛrimi yaa, wula ka ti yɛn niŋ yaa ka Ataka hitira, ka Wizchild hitira, ka Fadlan hitira, bɛ zaa yi niŋ show ka bɛ niŋ samli. Bɛ managers yina ka bɛ gba nyɛ nyɔri. Piliya Fadlan niŋ stadium ka No, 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 bɔndali. Wizchild niŋ Di yi show ka chɛlimi after 15 years, din ka n yɛri yaa, ya di nyɛla poison n zaŋ ti. Di chɛliya ka bɛ zaŋ entertainment vindictiveness n zaŋ, ni bɛ zaŋ, bee ti yɛri ni, Ti understand, but n di yɛn suhimi, n di yɛn suhimi as a senior citizen ni yɛl shɛŋa beni ka ti niŋdi suɣilo. Di pala a ni yɛri maa, kaman a ku yɛri maa, irin niriba pam mali similar feeling ka feeling kaman bɛ ni nyɛ opportunity But they can't talk. bɛ naan tooi n-chaŋ. Bɛ zɔrimi But o din yɛli yɛl shɛŋa beni maa mi. Ni ʒɛman so n-ga ʒɛman baa n-gbaar o. Di niŋya generation kam malila bɛ way of doing things. M ba shɛli a ni buɣisiri binyɛr shɛŋa n-niŋ ŋɔ, bɛ shɛba beni n-tɛhi bɛ daa na bi dɔɣi ba. Because a daa kana ti lihi. To bɛ mi dɔɣi a yɛn kpe bini ni a bɔhirimi. Shee suɣilo. A yɛn kpe driving ni a bi nya di mali school. Shee suɣilo. A yɛn kpe yɛlli kam ni di bɔhirimi, a ni bi bɔhim li nyin di yina ti yɛli di yɛltɔɣa. Di zuɣu man tɛha yaɣi entertainment pandits shɛba in mali kom in mali tiri ma maa, bɛ na yɛn bɔhim la ti ni sani. So din yɛn che ka n yɛn regret n yɛn zani la kpe ka lan puhi ninvuɣ shɛba pam ni yɛn baŋ ni ninvuɣ maŋa n-doli ti ka like ka Veranda Boys. You know, n puhirila Honourable Tampuli Ba o be luɣili kam. N pɔri niŋ show maa ni o daa call mi jɛnda niŋmi suɣilo shee a nya Naawuni shɛli o ni daa suhi ti ma ka bambɔŋɔ doli ma ka Mister Murtala Aviation ka o call ma the same day maa. You understand? Clinton yaŋɔ, we started it with Clinton. Kula Clinton so ŋun mali hotel ŋɔ bɔhimi ka o yɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. We started it with him. Bambɔŋɔ tirisi jilima ka nyɛ vulumvuŋ ti be. You understand? You understand? Bɛ mi lan tabi ni n lahi nyɛla Naa Gbewaa yaaŋa. Man yab dila yani bɛ di mali tinim diɛmda. You understand? Ti puya. Ti nyɛla Dagbaŋ ŋun bindisi. Ashiɣi yaaŋa lɛli baa yaaŋa no yuri yaaŋa. N tamahi nyɛli ni kaman. Ai, n zaŋ kpe ka puhiri n yab Dungulli maa, Afa Rashidu, n puhiri a mini a paɣaba ni a niŋ a barika. Alright, so up next nyɛla yɛra di my Northern Achiever. Bɛ bapiri Abdul Jalil Naabiɛli nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn take over n-deei tibili ni Alhaji m ma ka ŋuni nyɛ yɛra di Bisco karim bia zuŋɔ dabisili ŋɔ ŋun daa nyɛ tuuli Bisco karim bia. Di na nyaɣisim saha maa mi bi sabi, amaa ni ko yɛn yɛli Omar Janda shɛm nyɛla shɛŋa beni, saha shɛŋa beni shee suɣilo Naawuni zuɣu di pa suɣilo. Yɛl shɛŋa beni shɛb yɛn di saha di suɣilo nyin yɛli naai ti yɛn kpari shee suɣilo, shee suɣilo so ti ni puhi pam ka paɣi Omar Janda ka lee ku suhiri ka lee yɛli o zaŋmi suɣilo saha shɛŋa. Yɛl shɛŋa beni m believe ya ni ŋun Hafiz m maŋmaŋa m pa shɛli after program maa gba a daa naan tooi ku bol o yi kpaŋ ti yɛl o zaaha ka o deegi m mi ka o mali la aha. So Naawuni yi chɛ ti nya viɛl ti ti n yɛrila alahiri dali kurigi pia di nyɛla din yɛn labi ŋme ka Naawuni mi yi lahi n dolisi ti nya viɛl alaaba dali ti lahi nya ni bi shɛba ban yɛn kana ti zaŋ zaa kuutu ʒii maa ti. M puhiri Oboy Azima Company Limited ka puhiri Nasara Production. N Duuma Naawuni ti ti zahim suma. Assalamu alaikum. Yɛtɔɣa.